Agapu iti naingat a panangay patungpal ti Police Regional Office Cordillera kadagiti na duma-duma a kampanyada kontra iti loose firearms ken illegal drugs dumanon iti sa agasot 55 a gun violators ken nasurok 4 agasot a drug personalities ti nakumpiskar. Iti kampanyada kontra iti loose firearms nakumpiskar ti sa agasot 55 nga individual. Nasurok sa nga ribo ti voluntaryo nga insuko dagiti individual ken stakeholder sa agasot 53 ti nakumpiskar ken 22 ti na recover kabayatan ti na duma-duma a police operations. Kadagiti nakumpiskar a gun violators ti Abra Police Provincial Office ti addaan kangatuan a bilang nga addaan iti 80 katupat. Sinaruno ti Kalinga PPO nga addaan iti 33. Baguio City Police Office nga addaan iti 10 katupat, Mountain Province PPO nga addaan iti 8, Benguet PPO nga addaan iti 7, Apayao PPO nga addaan iti 6, ken Ifugao PPO nga addaan iti 3. Kabayatan na iti kampanyada kontra iti iligal a droga. Nasurok sa nga ribo nga anti-drug operations ti impatong paldaan nakakamagan ti 4 agasot 28 a drug personalities ken nasurok 786 million pesos agatad ti iligal a droga ti nakumpiskar. Iti nasawa bilang sa agasot 62 ti nabigbig a high value individuals bayat a 2 agasot 66 ti nabigbig kas street level individuals. Babaan pa itagtultuloy ang community engagement ti PROCAR 34 persons who use drugs ti voluntaryo asimuko ken ipasidong iti community-based drug rehabilitation program bayat a 7 persons who use drugs ti nabaligi ang nagpurpose iti community-based rehabilitation program.